Iyaro yaseng barakka, contoh, cedde ipoleang. Iyaro ipoleangnge to, tappa yanre namagalaki massempajang kuro barakkana. Tapi yakko engka tau pabu ega pa najama. Najama maneng, najama maneng. Purana najama, mega napoleang. Nanre, tappa de'na magala massempajang, wedding jaji akkutanangngi tu, Pak, mabbarakka moga poleammu. Yakko engka to jame linona, Pak, na de' nangka na ihalangi untuk pigau parentana Puang Allah Ta'ala, berarti mabbarakke jama-jama linona tu tauwe. Yami ko engka tau, Pak, simareppa-reppana yobbi massempajang, simareppa-reppana yakkutanangngi tu jama-jama linona, mabbarakka moga. Iyanaro Bapak Ibu sekalian, jadi ku mekki tama bola, minimal kita baca surah Al-Ikhlas, Qul a'udzu birabbin nas, dengan cara membacanya Bapak Ibu, aja natara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yang kami muliakan Bapak Lurata beserta jajaran pemerintah setempat, Bapak lingkungan pada idi. Yang kami muliakan Gurutta Pak Imam beserta jajaran pegawai sara. Yang kami muliakan guru kami yang membacakan ayat suci Al-Quran. Yang kami muliakan kakanda kami, sudah purna bakti kakanda? Ya. Baru-baru. Iya. Yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kami muliakan juga satu kelas saya waktu kuliah satu dulu, adik dari almarhumah Rahmadani, dan seluruh keluarga besar almarhumah sumpulolota, keluargata Wiwi Handayani binti Bakri, yang pada malam ini, Bapak Ibu, ipalisu pemeng watakkaleta, degaga palisuki kecuali adecengenna kasi almarhumah. Degaga palisuki lamai sipulung-pulung kecuali mendoakan almarhumah. Degaga palisuki lamai sipulung-pulung kecuali memaafkan segala kesalahan almarhumah. Apa yang disampaikan oleh satu letting kami, Rahmadani, almarhumah dua wija nasalai orani maneng. Begitupun dengan suami. Yang sampai malam ini, Bapak Ibu, kedua anaknya masih butuh kasih sayang seorang ibu. Degaga nonroi mappala dua limanna ku maddani ko amma'na kecuali ilo doangeng. Yang sampai malam ini anakna terstatus sebagai anak yatim. Kan Nabitta pura pauwi, napasibandingi Nabitta antara tau menre e tanah Makkah sama orang yang peduli kepada anak yatim atau yatim piatu. Makkeda Nabitta, "Al-hajju mabrur," yeko engka tau menre tanah Makkah natarima hajjinna, mabrur hajjinna, degaga pappawalana kecuali suruga. Tapi yeko engka tau peduli kepada anak yatim, anak yatim piatu, nakkai dua jarina Nabitta, jari telunjukna jolo nakka, nappa jari tangngana, nappa sirape makkoe. Nappa kada Nabitta, "Kahataini fil jannah." Iyaro tauwe peduli kepada anak yatim atau anak yatim piatu, de nattama bas suruga nasa Nabitta. Tapi sideppeka matu ilalang suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala. To menre'e tana Makkah, degaga jaminanna sideppe Nabitta ilalang suruga. Tapi orang yang peduli kepada anak yatim piatu, sipasideppe matu sibawa Nabitta. Maka wahai seluruh saudaranya almarhum, almarhumah Wiwi Handayani, engka tu dua kasi wija nataroakki kakatta. Engka tu dua wija kasi nataroakki silessuratta. Tale kasi sara iyaro wijanna. Iyanatu ampai Nabitta polena mallappa Nabitta, tappa engkana nabiccu ri tangngana lalangnge, de' napajatterri Nabitta. Iyaro na nabiccu de' napajatterri yolo Nabitta, sehingga makkutana Nabitta, "Magi de' mupajatterri?" Makkeda, "Ya Rasulullah, andaikan tuo mopi ambo'ku, katona lo mallappa pada anak-anak laingnge pada ambona. Andaikan tuo mopi indo'ku, ya Rasulullah, katona lo mallappa pada indo'ku, pada anak-anak laingnge. Iya, ya Rasulullah, mateni ambo'ku, mate toni kasi indo'ku." Nabi meneteskan air mata, nasappurru ulunna iyaro anak yatim piatue. Nappa napuada Nabitta, "Pajetterri, Nak. Iya makkukue ambo'mu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niakia kakammu adalah Fatimah, Bapak Ibu sekalian." Nah, inilah sebagai pembuka dalam pertemuan kita ini, Bu. Khususnya termasuk ibu-ibu majelis taklim yang hadir, engka ga kasi anakna baja almarhumah lalo yolota na de'na mattabe-tabe. Aja kasi tabacci. Taparingarangi kasi lao ri deceng. Engka ga kasi baja sangede anakna almarhumah lalo yolota. Namupaleppangngi, namo de mualengngi doi, musappuru bang ulunna, okkoni tu riona Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamaah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang selanjutnya, apa yang disampaikan kepada kami, almarhumah meninggalkan kita pasca operasi. Matanre pakkulianna kasi lakkenna, matanre kasi pakkulianna keluargana. Melo pasaui pole ri lasanna. Sampai-sampai dioperasi, Bapak Ibu sekalian. Tapi okkoni mancaji agguruang lao ri aleta. Makkada tannia rumah sakit palampeki umuru'na tauwe. Pabennengngi rumah sakit, Bapak Ibu sekalian, palampeki umuru'na tauwe, degaga to mate laleng rumah sakit. Bennengngi pabbura palampeki umuru'na tauwe, Pak, degaga artis ko Jakarta mate lettu iya wenni. Siaga tomi tu allinna pabburata ini dibandingkan artis ko Jakarta. Tapi okko mancaji kesimpulan makkadae, persoalan kematian itu de nawedding yabbattaka carita, ku Puang Allah Ta'ala me garisi, degaga mulle mahapusi. Iyanatu nakkada aya'e, "Wa ma tasyauna illa ayyasya Allahu rabbul alamin." Yaku Puang Allah Ta'ala me male tanang-tananganna ko lino, degaga mulle mahalangi, Bapak Ibu. Yaku Puang Allah Ta'ala me male tanang-tananganna, degaga mulle mahalangi. Termasuk almarhumah. Matanre pakkulianna, masih hidup ibunda. Oh iya. Matanre pakkulianna mama'na, amma'na almarhumah Wiwi Handayani. Wettunna ioperasi ana'na, ipatama ilaleng ruang operasi, de'gaga ri timunna kecuali, "Eh Puang, tapasaui anakku, eh Puang, tapasaui anakku, Puang, tapasaui anakku." Indo millo doangi anakna, Pak, tidak ada halangan, Pak, yang bisa menjaba. Apalagi ketika keluar air matanya dan mendoakan ibu anaknya, Bapak Ibu sekalian, maka arsy-Nya Allah akan bergoyang, Bapak Ibu. Tapi mancaji agguruassi lo ri aleta makkada, he, iya ku punnana me male degaga wedding mahalangi. Pura napattantu Puang Allahu Ta'ala sikua lampe'nae, apa iye almarhumah siba Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian, sebelumna massu pura sijanci memang. Pura sisabbiwi, Pak. Iya matoro ajjalammu likidoi. Ampai pura wattunna nakidoi, Pak, mancaji inranni. Apa puraki berjanji. Iyanatu ampai amatengangnge le ibarakkangngi inrang. Iyasengnge inrang engka punnana. Nakuengke punnana me malai anu inrangnge, to minrangnge de nawedding micai. Ka biasa tu ku to minrang aga-aga tappa engka punnana me malai, de nawedding micaiki. Apa biasa idi yolopi macella matatta. Passingae. Tapi hari ini, malam ini, Bapak Ibu sekalian, napalisongi Puang Allahu Ta'ala. Meka maga Puang. Iyanatu ayat marepe ibaca ya kuangka tau mate, inna, inna, tuliaru ibaca. Setiap yang kalingi umungka ko masigie, tappa ipuada inna, le tembak tama ilaleng atitta, Pasabbareng tama ilaleng atitta, nasaba iye de nulle mabballe ilaleng watakkaleta, iyanaritu ritalla ati, Bapak Ibu sekalian. De tu nulle mabballe iyaro, iyanaro ampe me ipaccing, iyaro me ipasabbararo, ampe temba tama. Maladda kupoji anakku Puang, maladda kupoji beneku, tapi inna maladdapi mupoji peko memang punnana. Ini nih Bapak Ibu sekalian. Makanya inilah dalam ayat Allah mengatakan, Bapak Ibu, "Ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahmah." Oh malaikat, berikan ketenangan, kemenangan kepada seluruh keluargana atakku Wiwi Handayani binti Bakri. Nasaba engkana sabbara maneng tarima iye paccobae, alengi ketenangan. Apa bentuk ketenangan yang Allah berikan kepada kita? Layundanna gurutta mangaji iwanni farengkalingakki baca Korang, ipatannang atitta. Jadi, ko engka to marengkalinga baca Korang na matannang atinna, modala loppo yetu. Imi ko engka to marengkalinga baca Korang na makereng-kereng atinna, lannyi modalana. Ita gare pegawai sarata, Bapak Ibu sekalian, ustadz masigie. Sebelumna passalawa radiona masigie, napangaji-ngaji tu jolo. Magi napangaji-ngaji radiona masigie, sebelumna ipassalawa, aja gammai engkaki pole ri jama-jamang linota, namakkereng-kereng nyawata, makkereng-kereng akkalatta pole ri linoe, ampai ipatannangi dengan bacaan Al-Quran. Sama dengan malam ini, Bapak Ibu sekalian. Sukkuruta iye wannie, o amma'na almarhumah. De' ku makkada sukkuruki apa mate anak makkunraitta. Makkada massukkuruki apa engka mopa to tuo nasalaiwi. Andaikan degaga to tuo nasalaiwi, Bapak Ibu sekalian, niga meddioi esso matena, niga melo sempajangi esso matena, niga mellammai esso matena. Siapa yang mau datang bertakziah malam ini, andaikan degaga to tuo nasalai almarhumah, sukkuru malam ini bukan karena meninggalnya, tapi sukkuru apa engka mopa to tuo nasalaiwi. Idi de' niyusseng aleta baja. Engka moga to mitaki mate. Idi de' niyusseng aleta baja. Engka moga to lammaki. Ini Bapak Ibu sekalian. De' niyusseng aleta baja di pangka moga to mattasiakaki pada-pada iya wannie. Nah, banyakta ini malam, Pak Bu. Kurang lebih dari 100 kepala malam ini. Dan setelah nanti Bapak Ibu sekalian kita membaca doa, di antara 100 kepala mengatakan amin, acilaka apa idi wenni ku degaga itarima salah seddinna doata i wenni. Maka syukur bukan karena meninggalnya, syukurki apa engka mopa to tuo nasalaiwi anata. Iyanatu ampe ko to pura massempajang, kan ka biasa to pura massempajang, ka to biasa tu natamba-tambai doana, ku purani melo doa Puang. Tambai tu doa Puang. Padisingi ka lattu kama lino. Naku kita maneng appoku madeceng. Iko engka to mate lattu kama lino, pade ku kada macilakaki. Tapi ni kira-kira niga meppasurruki. Namo pappasurrui laba to. Tapi almarhumah coba malam ini, Pak. Man qara harfan min kitabillahi falahu bihi hasanah. Setiap huruf nabaca gurutta ro onna, Pak Aji ro onna, setiap huruf yang dibaca tadi 10 pahalanya, Pak. Banyakna huruf nabaca ro. Eganna pa huruf nabaca diniappalakan untuk almarhumah Wiwi Handayani. Dan apa yang dikatakan oleh sahabat kami Rahmadani, yang membaca dan yang mendengar sama-sama dapat pahala. Makanya luar biasa, nasaba napassui suarana Pak Aji, gurutta, ampe yang kalingai. Iyanaro napauro yang membaca dan yang mendengar. Kasakkarupa engka, engka beda-beda modelna atau mengaji. Engka mangaji de' nassu sorana, tapi tallampa-lampa korangnge pa nakite-kitemi. Atinna mangaji, berarti de' nakanne ero yang mendengar. Engka to mangaji massu suarana, tapi degaga huruf natappu. Biasa to kingkalinga ro, Bu. Apalagi ku mangaji to mate ni tau, mafalla toni. Ini sale ga cocok, ini men. Tapi de natama ero napauro nang MC ta yang membaca mendengar. Tega pale tama, iyanaro nabacakki gurutta. Itu luar biasanya, Bapak Ibu sekalian. Siapa mi pale yang lanjut bacaan Al-Quran malam ini? De gaga lain kecuali idi anakna. Besar mi anaknya Ramadan. Kelas 2 SMA. Yang satu, eh? Masya Allah. Yang kelas 2 SMA pa saya kira diwajibkan massempajang, ye. Siapa yang melanjut membaca Al-Quran malam ini, idi'na to tuona, Pak Bu. Idi'na to tuona. Iya ku de tulle patammakengngi Akorang, setidaknya surah Al-Ikhlas tiga kali kita baca. Iyanatu ampai Bapak Ibu sekalian taddampai ke maraja. Assalamualaikum, assalamualaikum, mawwiri ustadz, mawwiri gurutta Pimang. Purana mappassempajang. De'na mawwiri bawa Bapak Ibu, tapi nilati aleta mangaji-ngaji ku purata massempajang. Itu kan sering biasa sampaikan kepada Ibu Majelis Taklim, termasuk waktu kita pengajian di Karangan. Dalam Al-Quran itu 30 juz, 114 surah, 6666 ayat, ada beberapa surah-surah pilihan dalam Al-Quran. Itu kan biasa kalau andalatta ka surah Yasin. Kato kampung kulo ipabu, mappanretamma yondang accerama Yasin. Accera ana Yasin. Tomate Yasin, kaka tuli Yasin. Akhirnya degaga bawa Quran, panapala maneng ni. Jadi mabbaca Quran, mabbaca Yasin, lelle pakkitanna panapala ni. Saya sampaikan di kampung itu, aja kutappui, makkadaka, kalau diundang ka dengan pengajian pernikahan, pasikanne acarae, ya mubacae. Bapak Ibu sekalian, ini dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya saya mohon maaf, Pak Bu, dalam Al-Quran itu ada beberapa surah yang sering diamalkan, termasuk ada yang mengamalkan surah Kahfi. Iya pale ku iyaro marepe yamalkan amma'na almarhumah, taniakengngi untuk anata. Untuk selessurakku Rahmadani, iya pale ku de nulle patammai, bacaki surah Al-Ikhlas, niakan untuk selessuratta. Wahai anaknya yang masih kelas 2 SMA, bacakan Al-Quran mamata. Harta yang paling berharga natinggalkan ki mamata bukan karena tanah, Nak. Bukan karena rumah rikku, bukan karena emas, tapi harta yang paling berharga natinggalkan ki mamata, de gaga harapanna kecuali anak yang saleh yang terus mengangkat kedua tangannya mendoakan Bapak Ibu sekalian. Andaikan wedding kasi mabbicara wettunna kasi me mate, nobbi napasipulung anakna, "Anakku, sempajakko, Nak, nakku, sempajakko, Nak." Degaga pa wedding napakkoling-koling kecuali belia anaknya menjadi anak yang saleh. Kaya rumana doata, bro, degaga doata. Iyaro wettu naitampu anakta, Bu, degaga doata kecuali Rabbi habli minas salihin. Pancajiangnga anak yang saleh dan saleha, eh Puang, degaga doata kecuali ero. Degaga to mattempu pa wettunna natempu anakna, degaga nillau ko Puimang, Puimang, pagguru ka baca-baca Puimang. Nassu anakku Puimang, anak yang saleh dan saleha. Tapi engka meto to mattampu. Lettosi nillau ko Puimang, Puimang, paggurang baca-baca supaya magaratta massu, macanti massu. Kada Puimang pole na mapparessa, kada pole na ko rumah anu, puskesmas. Burane gare na gunasang anu bidangnya. Dottore kada, oh, baca surah Yusuf. Akhirnya niasso na baca surah Yusuf, mapparro sora, massona maja tappa. Ateleppo Puimang, paballakko Puimang. Anniasso ku baca surah Yusuf, massona maja tappana. Makkeda Puimang, aja macai, foto lakkemu kiring lamai. Ini Bapak Ibu sekalian, bukan persoalan Nabi Yusuf napa, tapi sifatna Nabi Yusuf meyala. Itulah Bapak Ibu sekalian. Maka inilah yang pertama yang harus kita lanjutkan untuk almarhumah adalah bacaan Al-Quran. Marepeni upau Bapak Ibu sekalian. Ini baru-baru kita juga dikasih masuk di YouTube sama Rizka Channel ini. Iya ku daerah Mattiro Bulumu patega te tulang ke wah. Tapi pas-pas seng apa tuli baju ipake tama syuting. Jadi makkeda matu penontongi ciddim kapa baju ustaz. Ini Bapak, kan dia baru-baru kita sama di rumah Haji Puasari dengan Pak Ustaz. Bapak Ibu sekalian. Termasuk itu, Bu, Mauki masuk dalam rumah, aja tedduppa battama. Tappatami sipa'na Puang Allah Ta'ala tama bolata. Kan ada juga itu, Pak. Lo pasakariangu malli Ayatul Kursi, napaddekki monrina pintunna. Supaya de nasa natama setang. Teppawi. Duang rupa tu setang ko Karangang, termasuk ko to Sulo. Pakkadagaki sidi natappu kamponna. Namu ko to Sulo engka to setang. Duang rupa. Ciddi mallino, ciddi de mallino. Iyatona tu mallino bahaya tu, Ustaz. Lattu ni surah Yasin depa nalari. Lattu ni Ayatul Kursi maccobi-cobi mi. Itu mallino e. Makana deni paddekke bawang ero korangnge, de ku pattekki paddekke, ku meki paddekke korang ri paddinritta silakan. Tapi aja tapaddekke bawang, tabaca-bacai. Tabaca-bacai. Ini kan ada sebagian pabbelli pada tu kaligrafi yang seperti emas setengah meter. Nataro ko ruang tamunna. Silakan kalau mau ki, lebih bagusnya kalau dihiasi dengan bacaan Al-Quran. Yang jadi masalah ni kutanai. Aga bacani? Kada surah Yasin. Ayatul Kursi ya, kada, oh, berubah itu pale. Surah Yasin mattaru ga pale. Baca-baca ki, baca-baca ki. Ini mohon maaf. Maka de ni paddekke bawang ero. Kita gare buah, akkalang gare pake, tanda tappa akkalang. Iya ku tapaddekke makkedaki de natama sitangnge, to tapaddekke mo pintutta. Iya ku tabukka pintutta, lari mana tama sitang. Tappa melo magaribi, itutu pintutta, melo apa su setangnge? De najaji su papitai. Lantappi maka sitang-setangang. Tapi dibaca-baca pi. Iya tu akurangnge tania makkeda akurang bang asanna. Al-Quran bisa dikatakan Al-Bayan, Al-Quran bisa dikatakan An-Nur, Al-Quran bisa dikatakan Al-Huda, Al-Furqan, Asy-Syifa, Asy-Syafa. Ini Bapak Ibu sekalian, itulah Al-Quran diberlaku oleh Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kumeki tama bolata pa termasuk tabaca-baca. Baca-baca orang. Ada yang baca surah Al-Ikhlas tiga kali, cocok. Kalau mau ki, silakan. Tidak sampai tiga kali, silakan. Ada yang baca Qul a'udzu birabbin nas satu kali, silakan. Baru setelah itu ucapkan salam secara sempurna masuk dalam rumah ta. Tapi tabaca toang ya, pangkagasi matu lisu bolana ya meropau Al-Ikhlas tiga kali, Qul a'udzu birabbin nas satu kali, ucapkan salam secara sempurna kutu. Tabaca toang ya. Nah, ibu-ibu coba, ibu-ibu majelis taklim dulu. Kita baca dulu Qul huwallah, Bu. Al-Ikhlas deh. Ya, kita baca dulu, Bu. Diniappalakan untuk almarhumah Wiwi Handayani binti Bakri. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ini Bapak Ibu sekalian. Kenapa, Pak? Biasa nafudaki paccaramai dan ini Bapak Ibu sekalian disampaikan Rasulullah. Membaca surah Al-Ikhlas itu banyak keutamaannya, termasuk pada kui fatammai Qurannya. Karena dalam surah Al-Ikhlas itu tellu nabahas koro. Pertama tentang ketauhidan. Ini tentang ketauhidan Bapak Ibu sekalian. Iyanaro nabaca ro, ibaca surah Al-Ikhlas Bapak Ibu aja tapandang enteng, namo ponco. Engka lalo pa sahabat Nabi iprotes si ko jamaana. Apa tuli Al-Ikhlas mi nabaca ko mappanguppui. Ya Rasulullah, koro e sabai, tuli Al-Ikhlas sabaca, kada bi. Kada bitta magi na tuli surah Al-Ikhlas mula panguppu, makkada kupoji ladde Rasulullah, sibawa na matu tama suruga iyatu Al-Ikhlas e. Tapi aja si mutikkangi cara maku, Pak. Namulo masigie, pa muapalani Al-Ikhlas. Mappassempajang ko bolana tuli Al-Ikhlas. De namello masigi. Siminggu mappassempajang, waladdallin, coppa benena, qul huwallah si. Giling lakkenna kada, "Woi, inna atena apo?" Lepa protes. Makkada marocani tu sempajangnge, apa nangkapui mammatte. Kada matte kapa mucobi-cobi ka. Ku apala inna atena. Ini apa? Aja si mutikkan cara maku to. Makkada, wedding moja pe, wedding sa memang, tapi kan mesti patang dan faing kamaraja. Loni masigi. Mega napala paima, mega napala ustaz tadi berlaku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itu minimal tama ki laleng bolata. Tabaca-baca ro. Ipasilollong sipa'na Puang Allahu Ta'ala kumeki tama. Assalamualaikum. To? Salama iyaro itappuro. tapasalame nigi-nigi tau tudang ko ruang tamukku. Wa rahmatullahi, to? Patabbollo-bollongi pammase ri tengngana bolaku, nasaba engka mopa tau ilaleng bolaku de'pa nassempajang. Iyaro tengnga bola, istilata idi posi'na bolae. Engka tu posi'na bolae, tapi tannia koro millau. Pangka to nappi bara-bara cedde, lo sipakke posi bolana. Jagai bolae, luttu tu bolae ku de mujagai. Posi iyaro makkadami tu tengnga. Saya ingat waktu kuliah S2 dulu, Pak, saya, karena yang dibahas tentang lokal dan budaya pada saat itu. Saya bilang, sama di kampung saya itu, kume appatinro bola, ada dibilang posi bola. Wah, tappang kasi bakko jillo, kama paddui. Kenapa nangka? Degaga posi bola. Karena katangnga miro, tengah rumah. Maka dikatakan posi, apa engka maneng posi napancaji Puang Allah Ta'ala. Posi'na Nabi, Nabi Muhammad. Posi'na malaika, malaika Jibril. Posi'na tanah, tanah haram. Posi'na masjid, Masjidil Haram. Totto ku gare, ku jillo kato ku posi'mu. Cuma tanniro nro attaro millau, Bapak Ibu sekalian. Magi pale tomatoatta ku melo massompa, tappa lo tangngana bolana, napasennangi alena, napajokka. Ampai tu engka tu kali-kalina tomatoatta, napajokka, napalattu memani alena, napajokka. Tannia watakkalena lattu, nia'na mapaccinna napalattu, napakanjaki perasaanna, nappa napajokka di bolana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang tu tangngana bolae. Yang ketiga, wa barakatuh, Puang, barakkaki dapurakku. Barakkaki dapurakku. Apa itu yasengnge dapurang? Itu adalah persoalan makanan. Yekko dapurang, Pak, itulah persoalan perut. Kamanan kero. Meki minung, loki dapurangi. Meki manre, koki dapurangi. Ampe e Puang tabarakkaki dapurakku, agi-agi tama ilaleng wattanna sibolaku, namabbarakka laona, Bapak Ibu sekalian. Mancaji pakkutana, anro yaseng barakka, Ustaz? Iyaro yaseng barakka de nakkada megana pa. Contoh-contoh, Pak, memang maulu tau itu. Bapak Ibu sekalian, kami maulu tau e. Biasa ko tolo mammaulu, engka to maddappa tello. De to je tu ya barakka mi kusappa. Tapi mega la bidamu. Tuli napatamai laleng bida'na kada barakka, barakka, barakkai. Pelang-pelang ko bai. Asli naga barakkai pita. Puang Allah Ta'ala meppakasiriki, Pak, degaga tu wedding mahalangi. Iyaro yaseng barakka, contoh, cedde ipoleang. Iyaro ipoleangnge to, tappa yanre namagalaki massempajang koro barakkana. Tapi yakko engka tau pabu ega pa najama. Najama maneng, najama maneng. Purana najama, mega napoleang. Nanre, tappa de'na magala massempajang, wedding jaji akkutanangngi tu, Pak, mabbarakka moga poleammu. Yakko engka to jame linona, Pak, na de' nangka na ihalangi untuk pigau parentana Puang Allah Ta'ala, berarti mabbarakke jama-jama linona itu tauwe. Yami ko engka tau, Pak, simareppa-reppana, yo massempajang, simareppa-reppana, yakkutanangngi tu jama-jama linona, mabbarakka moga. Iyanaro Bapak Ibu sekalian, jadi ku meki tama bola, minimal kita baca surah Al-Ikhlas, Qul a'udzu birabbin nas, dengan cara membacanya Bapak Ibu, aja na talagu pada Pak Haji onnang. Patangnga banni gasi mulisu matu bolata tappa lagu ko yolona pintue. Auzubillahi minasy, cakkitta lakketta kada subuh ni gapale. Aja na mulagu ini Bapak Ibu sekalian. Ini ada mulai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, dalam satu hadis Nabi yang diriwayatkan oleh Abu Qatadah radhiyallahu anhu. Iyaro Nabitta tudang-tudang, Ibu, sibawa sahaba'na. Nainappa engka ciddi to mate me ibalo kibburue. Iwattunna iyaro to mate me ibalo kibburu, makkeda Nabitta, "Istirahatni," naseng iyaro tauwe. To mate me yakkalo kibburu. Istirahatni. Sehingga kalau yang kalingai, Pak, atau nibaca iro haddese'ro, napuada Nabitta, seakan-akan memang battua makkeda berarti ku mate tau istirahat maneng. Ternyata tidak semuanya. Sehingga makkutana sahabat makkeda, "Ma mustarihu mustara minhu ya Rasulullah?" Tegero taseng ya Rasulullah to istirahat narekko mate? Ciddimi jawaban Nabitta, "Al abdul mu'minin, hamba yang beriman kepada Allah, iyanatu matu ipaistirahat." De'na istirahat bawang lino, tapi istirahat to matu ri munrinna Puang Allahu Ta'ala. Jadi ko to makanja tappa'na, Pak, nallemba ri pammasena Puang Allah Ta'ala, ipaistirahat ko lino, istirahat toi ko sebenarnya Puang Allah Ta'ala. Ini kan almarhumah Wiwi Handayani, Bapak Ibu, sekarang sudah istirahat. Istirahat ni pole ri lasanna. Dan mudah-mudahan istirahat toi ri sebenarnya Puang Allah Ta'ala. Tegero matu tollolongero to makanjai tappa'na. Iyanaritu makanjai tappa'na matu Bapak Ibu, bahwa makanjai istirahatna. Iyanaritu to makanjai tappa'na lao ri Puang Allahu Ta'ala, de napaja tuli napakkoli-koliakki Puang Allahu Ta'ala ri essona Juma'i. Yaku menre pakkatobbai, Pak, de nassa cedde katobba, yaku de nala iyaro aya' wasia'na. Tappaki sitonga-tonganna tappa. Apa engka tau, Pak, daccolinnami matappa, tapi pangkaukang kedo-kedona de'pa namatappa. Yaku marengkalinga carama, samana metattang ulunna kido. Tapi de'pa nassempajang suju. Berarti iyami matappa e. Engka to tu pa matappa timunna, melo na iya massempajang. Apa mi isoroka ku de. Tappa lisu paccaramae, lisu bolana. De napaja tuli bici setangnge, lanya Bapak Ibu. Ka beda-beda tu ujianna Puang Allah Ta'ala, Pak. Ada ujian ba'sun, ada ujian darun, ada ujian zulzilu. Iyaro yaseng ujian ba'sun, ujian ringan. Contoh, makkadaki wenni ro de nengka nassempajang, tappa makkada ri onrona, melo na massempajang ya. Pokona melo na massempajang, melo to na mabberjamaah. Lisu bolana, makkada Puang Allah Ta'ala, "Eh, malaika, alengngi gerimis yolo bolana iyaro atakku e. Meka mite toba tongenni ga." Pas subuh gerimis. Tappa su saliweng bolana melo mabberjamaah, gerimis de najaji, lantang pemeng lisu. Kada benena mapai, kada gerimis si. Padahal kada wedding muki mala teddung. Berarti tidak lulus dari ujian ba'sun. Seandainya gerimis na mala teddung, lulus dari ujian ba'sun. Ujian ba'sun itu ujian ringan, Bapak Ibu. Iyanatu ampai ko engka tau bosi-bosi nalo mabberjamaah, biasa gora bali bolae, "Bosi tue." Abbasa Arabanno, akkade arae, "Labas." Artina degaga masalah. Ya, jadi ku loki misalna mabberjamaah tappa liwa pallana so tappa engka si gora, "Eh, palla pa to soe." Kalau bana ko labas. Degaga masalah. Itu Bapak Ibu sekalian. Ada ujian darun. Tega yaseng ujian darun, nappatta lao masigie. Nappatta lao. Tappa taggampa indo wajeta. Waido e. Bennengnge de kulo masigi de tuna taggampa indo wajeku ye. Darun itu. Napaddiri pisita, napaddiri pole laleng. Tapi nasaba melo kilo mabberjamaah, ilulumu illau. Lattu ko masigie, naujiki si darunna, aga ro ujianna, napasibiciki ki tauwe. Mapaero? Nappannangka? Tappa yangkalinga, mapaddi nyawae, makkadaki darung ujian. Iyami ku mengkalinga tappa gora toka mapai. Anummu ga masigi, wah, bau de gaga, Pak. De gaga. Nakkada setang siggan rusun di dalam masigi. Ini nih Bapak Ibu sekalian. Jadi itulah ujiannya, Pak. Jadi sakkarupa tu modele'na Puang Allah Ta'ala mujiki. Pada ro onna wattutta melo marengkalinga paccarama, Pak, iya nde to. Saya mohon maaf ibu-ibu yang lain, de kubedakaki dengan ibu-ibu yang pakai seragam, pangka memang niatna. Maneng kan kami mana niatna, Ustaz, aga nala massaragam memang nalo masigi. Ya ku degaga niatna melo marengkalinga ceramah. Tapi itu mohon maaf, ipajokka watakkale lo marengkalinga anu deceng, Pak, mohon maaf. Itu sangat berat, Bapak Ibu sekalian. Ite garea, suruga naraka. Suruga matanre onroanna, naraka yawa onroanna. Nah, ku anu matanre me ilawi, apa ipigau? Makkenre pa tau najaji. Akkuani tu masigie, jadi kuma suruga me talawi, yang ngingirappa, makkenrepa, makkaresopa tau, apa matanre onroanna. Tapi ku naraka me ilawi, kayawa onroanna. Ya ku naraka, Pak, namu mugalenro mialemu muruntu to. Engka gape to makkenre ko mariawa. Ampe tu ku naraka magampang ladda, apa yawa onroanna. To? De to maggosip, Bu, tapi sikodeki. Yawa onroanna. Iya, Bapak Ibu sekalian. Iyaro bawang, iyaro bata pertama, Bapak Ibu sekalian. Jadi saya ulangi kembali, Jadi almarhumah sampai malam ini sudah diistirahatkan oleh Allah. Karena Bapak Ibu sekalian, al-abdu to makanja'e tappana paistirahat Puang Allahu Ta'ala. Selanjutnya, de'na mate bawang kasi almarhumah Handayani, Wiwi Handayani, bennengngi Bapak Ibu sekalian, de'gaga passabareng napancaji Puang Allahu Ta'ala. Ini kan lebih umumnya, Pak, orang meninggal dunia karena sakit. Ya, miko engka tau mate pana de'na malasa, biasa manennannaki. Padahal kui palisu ayah, de' nawedding manennaki. Apa nu wajar. De'gaga aya paui to malasa mate, de'gaga aya paui to matoa mate, de'gaga aya paui kallolo mate, to malolo mate. Makkadami ayai makkinyawa mate. To malasai engka mufa nyawana, laba to. Tau pajjagai to malasa mate to. To. Cuma biasa manennaki. Ala, manengka pajjagana, na tau pagalana, alena patemi, alena pajambeng, alena. Ternyata, Pak, ternyata iparessai, de' namate mappajagana, najinna anre-anre. Ya, Ustaz. Pangka tu pajjaga to malasa, de' to nacarinne timunna Muhammad. Iya tama ya, mapa si pe mareppa. Oh, napodassir to babai pa mapa si mareppa. Nalena gondrusui. Patakki ga silakang, tapi ana liwa. Iku liwa patatta, iku pada ki di madang. Kakkaro Bapak Ibu sekalian. Jadi, ini dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, engka passabaranna, de' namate battau. Cuma terkadang manennaki, ya ku malolo umuru'na namate tau. Manennaki, tapi kui palisu ayai biasa manennang. Makanya pada de' ku sepakat, biasa ku engka kampong kuloi mattassia, makkadaka siapa umuru'na iya namate. Ada yang menjawab, "Ustaz, 89 tahun." Tappangka coppa, anu, Ustaz, silollottoni, wajar, bang, matoa memang ni. Wah, kaka, oh, bangsa namana pae, tuli sarra mopa naparakai bangsana. Tuli tomatoa na jillo kasarra e. Iyako kampokku to sulo pangkamu papparakai ero, kuangka sarra tuli tomatoa mena pabbereang. Kaka malam mato timunna iye. Muasa de' namecce tomatoa ku iyatu mupau tu. Monina sarra kadalani, simore-morena ku tanga banni. Sarra kape bune to karangangnge, Pak. Tania. Malekal mau isuro ko Puang Allah Ta'ala. Ite gare pabua, marepe ni kupau iye. Iyaro kan ilaleng kampotta ko Karangan, Pak, maddupa-dupa modele. Ya, ottina yala, yo, ottina yala contoh, otti yala contoh. Akkade bene lakketta baja, "Bu, makanja saddi manreki sanggara peppe, matu baja kuelei." Iya ku sanggara peppe minanre lakketta, Bu, apa sappakeng? Otti malolo. Ya, alhamdulillah. Camani bubu mabbeppa koe. Engka tu kampong guloi padina mi mate, bapak-bapak mi tuli mate. Iya ku kada si lakketta, "Ai, makanja kapa banda-bandi anre ku tangassui." Lo kapa sappakeng, Bu? Atase. Ya, makkedasi tangasso, "Kanja kapa barongko yanre ku aruangngi, Bu?" Apa sappakengngi? Matasena bonyo. To? Jadi sepakaki wenni ko Karangan, ceddi mi otti ko Karangan. Aga pale itappuronnang modelena. Meki mabbanda-bandang otti isappa modele matasewe yala. Meloki mabbarongko otti isappa modele bonyo iyala. Meki massanggara peppe otti si isappa tapi modele maloloe. Jadi ciddimi otti tallu modelena. Pada-padanna iye wenni paciddi tomi tu tau. Tau mattassia, tau marengkalinga. Engka ga de nangakku alena tau iye wenni. Tau mattassia, tau marengkalinga. Aga pale mega wennie? Rupa. De tu napada-pada mana rupatta. Sitengnga-tengnga muki gare. Ini Bapak Ibu sekalian. Mutangnga ustaz e, nappa mucammingi alemu. Usibedang. Mutangnga palura Bapak Ibu sekalian, mutangnga kandata ustaz e, pak lingkungan, nappa mutangnga sibedang. Waddi jaji wenni engka sanggara peppe. Malolo umuru'na. Pada-pada ro Ramadhani ro sanggara peppe mopa ro. Ya, iya. Ini Bapak Ibu sekalian, engka tau pameki makkeda matoai detto, pameki makkeda malolo detto. Libarakengi bandang-bandang ero. Idi mani taro pallolongeng ero barongkoe Bapak Ibu sekalian. Artinya dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, de nawaddi tuli matoa ikela-kelai mate. Aja na tuli to matoa mukela-kelai mate. Engka kallolo pamalolo umuru'na, magala mopi mattassi, magala mopi maggalung. Nakkeda, "Bae, rajin pasaji bali bolami ko mabberjama." Nakkeda, "Marajin memang ero patomatoana. Apa ini malolo mopi, podangngi tu malolo umuru'na tu." Tuli nattung ale, "He, tikkangngi," nappa mupodang. Memang matoa ka iya, idi maloloki, tapi ngarangngi. Sanggara peppegame nanre malekka mau, iko kujillo liolo. Kan begitu, Pak. Jadi kematian itu di luar dari akkalangnge. Apa benneng idi makkalangi amateangnge, Pak? Na, janna na to matoa mana na to mate. Aja na malolo. Tapi makkeda aya'e, "Innaka mayyitun," sesungguhnya Nabitta meninggal dunia. Iya ku me ibawi ayae, Pak, tannia Nabitta mi paringerrang kematian, me mi mabbattuang makkedae. Andaikan engka to makanja sipa'na na de namate, Nabitta de namate letti wenni. Jadi passempajang, de napassempajang, siap-siap kembali kepada Allah. Aja natuli rume mureke, Bu. Malolo muru'na masiga mate, kada masiga memang tu mate, malolo muru'na passempajang. Ampe engka kallolo kadang kalingero, aja tappa memang sempajang, masigaki mate. Pabbenneng iyaro, Pak, murekeng, makkada malolo muru'na passempajang na masiga mate, Pak. Degaga ni ustaz Taiwan ni, Pak. Malolo muru'na passempajang. Tapi engka lemmu, Pak. Artinya dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, de'na wedding makkada majasipai na metta mate, metta memang tu mate iyaro, Pak, majasipai. De nakkuaro, Pak, persoalan yang namanya malaikat maut. Tapi yang namanya kematian tinggal menunggu antrian, mau tidak mau kunadapi wattutta, semua akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang selanjutnya, papatette serani liwa dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setelah itu, almarhumah, Bapak Ibu sekalian, dalam keadaan sakit, ipamadeng kasi almarhumah. Di waktu na ipamadeng almarhumah, mana meninggal? Di mana meninggal? Di rumah atau di rumah sakit? Ada ki semua dekatnya, Bunda? Mungkin selepen anakta. Ada suaminya juga. Ayo, Bapak Ibu sekalian. Iro wattunna kasi madappa, mo mappa, de kupabbitauki ya, de kupabbitauki. Kami anak podakki guru kami, Pak, di pesantren dari Patobon dulu. Guru memang ni madana sebelum mumadang. Aja si musalah paham. Kaba, liwa-liwa to ya ustaz ero. Suroki madang. Tanero makkada ya Pak Guru madang makkada, lisuki matu tapodai lakketta bici-bici gare, Pak, bici-bici ka. Tappas serius si lakketta biciki. La. Kada muaratto ka kapang mate, Pak. Tania artinya Pak Guru madang aja tamassarang iro kalimat la ilaha illallah. Apa ibicikang ikku madang itu, Pak? Degaga kecuali ero. Passangke megana orang para, Pak. Degaga bicikang ki amiro. Degaga to mabbici, Pak, sakkarupa ibicikang, degaga. Degaga pe to mappamada pasakkarupa napau. Ambo, anro sertifikat. Lappaseng pakandatto ya, mana. Tapi apa, Pak? Degaga lain, Pak, Bu. De memang ni pakkatte tu sertifikat. Tapi aga pale? La ilaha illallah. Degaga lain. Maponco to yaro, punya poncona. Magampang yapala. Isunna tauwe la ilaha illallah. Me ipanre tamma tauwe la ilaha illallah. Me ki massempajang la ilaha illallah. Me ki mate la ilaha illallah. Jadi atuo-tuongeng amatenganna almarhumah Wiwi Handayani binti Bakri, okkomi pakkalawanganna sempajangnge, okkomi pakkalawanganna bangnge monro. Apa nangka, Ustaz? Coba nih. Wattunna jaji ki kolino, Pak, wattutta jaji kolino. Aga napau bidangi wattutta jaji kolino? Sanromi manae, anroie, kamapai me ibangi. Kada tu bidangi, nrombo ane, kamae me ibangi. Kada matuanna, ilaleng WC bidang. Kada tajeng pe massuna, kada itu nasu, de napalai. Cocok to ye, aja lalo. Aja lalo massuku de muapalai. Ini Bapak Ibu sekalian. Tapi insya Allah Pak Kabi, Pak Lurah, Pak degaga masyarakat, aku di macam abang. Ini Bapak Ibu sekalian ya. Kada toka Pak Lurah, Pak Kanda, kada toka Pak Kabi. Degaga. Bapak Ibu sekalian. Tak karena memang Pak, mohon maaf. Coba tanya gurutta Pak Haji. Kerja di KUA, Pak. Setiap yang nacating itu Pak Haji di KUA itu mesti ero. Maccamuko ga mabbattu, tappa me botting. Maccamuko ga mangaji, tappa me botting. Iya, iya, pura ke panre tamma. Oh, panre tamma itu bukan jaminan. Apangke panre tamma, Pak, ipotong kompas sih. Di, apa, pekko cara ipotong kompas, memang ipalari. Napassapui mappalari, palari pui mang. Mate gaga de kuita pogi panre tamma. Akhirna ipanre tamma ko Puimang, Puimang lari appona monro. Tega sa Puimang lari appona monro, Puimang si mangaji-ngajina, appona si mangale-ngalena. Mate nenena, degaga appona mangaji, pa degaga nadupa. Jadi aja na jompa anre tammai. Jadi ero, Pak, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Anana silalo najaji ibangi. Allahu Akbar. Jadi silalo jadi Allahu Akbar. Ah, cuman ini, Pak, sedikit pengetahuan. Kalau kebetulan idi bangi appota, idi bangi anakta ko puskesmas Barugae, kalau idi bangi, kalau diazani itu anakta appota, aja na mulago ladda to. Ipattaga lago, deni pattakki, tapi aja na mulago ladda. Pangkato pa isuro bangi, bangi pomu. Po, de ago pa. Hayya 'alas salah. Kada bilang itta to pa. Kada iyo, kamu pa mimi mana suali na. Jadi aja na mulago ladda. Yang penting parengkalinga Allahu Akbar to. Ah, pas melo mate, ibale si ibale. Tappa melo mate almarhumah, aga biccikangi? Okko lakkenna? De gaga le bicikeng almarhumah ko lakkenna kecuali cappana bangnge. La ilaha illallah, de gaga. Jadi tuo almarhumah Allahu Akbar, me mate cappana bangnge la ilaha. Ah, kebalikanna sijolo, sebelumna doa. Wattunna jaji almarhumah, terri. De gaga tu anak-anak ko Karangan pa termasuk ko to sulo, jaji tappa bicawa terri. De gaga terri, magi na to terri. Ita lino, mapattang lino, mega me ipakkatta ko lino. Iyatu ko lino, Pak, mega tu me ipakkatta ko lino. Silalona ipabolongi me sipaputei, silalona ipalampeki me sipaponcoki lino. Kuatu? Kuatu lino, Pak. To, silalona ipenre-penre, ipallampusi. Kakkero. Kakkuero, kuero to. De gaga kutappu, de gaga kutappu. Iya to. Kome lino, Pak. To. Pak, erang mite, Pak. Depe na mallampu attu nanu, malle kosi. Ternyata, Pak, ini mani gayai to, ini mani gayai. Sukkuru laddaki napancaji Puang Allah Taala bulu-bulu yase'na matatta. Ampe tu aja namucappuki. Pabennengnge degaga bulu-bulu yase'na matatta, pa degaga tau mulle maggalung. Apa magai? Masema i mappangempa, masema mapgalung. Mallari nu matana, mapasse matana, paja si maddompeng. Na lamo deceng engka nonroi tassakka. Engka po wita palura nacappuki sisengngi. Nappa nasellei cilla lo bottingnge mappalla nakipas, nakipas lollo manang. Iya lalo iya me micawa, iya lalo iya me micawa, tappa nacukke si deppe nakkada memang mega tu pangamurekku ko Karangan. Makkeda si deppe na tannia pangamureammu gayamu solangiko. Mau de gaga, Pak. Pada sarrae. Ini Bapak Ibu sekalian. Jadi ini, Pak. Saya mohon maaf di belakang sebentar. Jadi saya ulangi kembali, lao ri aleta. Jadi wattunna jaji almarhumah terri, terri. Tapi idi, Pak, micawaki, marioki, wattunna jaji almarhumah. Tapi alena terri. Tapi idi marioki, mario ladde. Amma'na almarhumah micawa cabberu kasi wattunna jaji. Silessuranna almarhumah micawa cabberu wattunna jaji anrinna. Itu, Pak. Tapi kebalikanna si, kebalikanna. Yakku to makanja tappa'na namate, Pak, alena tosi micawa cabberu lao, idi siterri. Kebalikanna. Alena lao, micawa cabberu. Marioi, nasaba makanja tappa'na. Tapi orang yang ditinggalkan menangis, Pak. Terri, semua menangis, Bapak Ibu sekalian. Suaminya, mamanya, keluarganya, aja memang nakasi anakna, menangis. Tapi micawa cabberu lao kasi bawai lasanna, Bapak Ibu sekalian. Seakan-akan me napuada kasi anakta, de nakupakareppa-reppeki amma. De namaladda kupakali-aliki ma. De namaladda kureppeki wahai lakkekku, kubawani lasakku lao, micawa cabberu lao, tapi kita dalam keadaan menangis, Bapak Ibu sekalian. Maka Bapak Ibu sekalian, mega sebenarnya mau kusampaikan, tetapi waktu membatasi kita. Mudah-mudahan pertemuan kita pada malam ini dapat dirahmati dan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu, sebelum kita doa, saya undang dulu kedua anak dan suaminya dia, supaya tega anakna ro. Kami anakna. Oh ya. Oh iya, berarti malolo ladda di almarhumah. Ya. Kuniro Baji. Ya. Ya. Ya, kalau matinro ni kasi taruh jo istirahat. Udah itu. Oh ya. Tudang ki ji, tudang ki ji, tudang. Kasih dulu Ramadhani. Masya Allah. Ya, aja na tatu de matinro ya. Oh ya. Ini matu baca Al-Fatihah. Ya. Saya mohon maaf, suami tercinta almarhumah, wobbiki liolo, degaga tujuakku, Pak. Artinya, de ku melo pakarraki, de ku meppasu matatta, tapi hanya berkeyakinan setiap yang berkumpul mesti Allah akan turunkan keberkahan. Beda pahalana, massarakki onnang anakta, melo doang, tapi hari ini kita duduk bersama dengan anakta. Yang pertama untuk anaknya dulu almarhumah yang sudah kelas 2 SMA. Tadampengkan rikua, siapa namanya? Abdal. Abdal, tadampeng marajang rikua. Sekarang itu na, anrikku, nawajirang naki sempajang lima waktu na. Tidak ada yang bisa doakan mama kecuali kita. Jangki pernah putus asa. Meninggalnya mamata jangki pernah putus asa. Tapi terus berdoa, terus berdoa, terus berdoa. Yakin dan pasti Afdal, yang di dekat sebelah kanan itu adalah surga duniata. Yakku meki mita deceng, berbakti kepada bapata. Mauki kaya, berbakti kepada bapata. Yang sekarang ini sakit, mapeddi atitta, lobba nyawata anrikku karena meninggal mamata. Tapi lebbi palobbanna nyawana bapata, nasaba labani kasi bali resona. Tetap semangat, jangki pernah putus asa anrikku, baja sangadie ko engka agaga mi tapi gau nacacca Puang Allah Ta'ala, ingerrangi amateanna indota. Dan sampai hari ini, ibu tidak mampu lagi memberikan nasihat kepada kita. Tapasabbari atitta, suami tercinta almarhumah, sampai malam ini, engkaro emma'na beneta e, matuatta tu selamana ero. Kenapa bisa, Ustaz? Karena yang memisahkan kita dengan istrita adalah kematian. Jadi aja kinangka mellupai kasi indo'na pole ri beneta. Mari kita berdoa, Bapak Ibu sekalian. Sebelum kita doa, kita beristighfar dulu. Aja gammeng kata marengkalinga ceramah nami cawa-cawaki, sehingga kita lalai dan lupa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya. Ila Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ila ruh almarhum, almarhumah Wiwi Handayani binti Bakri. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. آمين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. E Puangku marajae ri lalenna iye wennie, Puang, engkani lakkenna almarhumah, anakna almarhumah, makkeduai limanna. Taddampangi maraja sininna tassalanna almarhumah, e Puang, baik disengaja maupun tidak disengaja. tempatkan di sisi-Mu, tempatkan dalam surga-Mu, tapalappi-lappingi appalanna almarhumah e Puang, namaloakki buru'na, namasiakki buru'na, suami yang ditinggalkan oleh almarhumah, tapasabbare atitta, tapasabbare atitta, matanre pakkulleatta meppasaui kasi beneta, matanre pakkulleatta jagai kasi beneta, matanre pakkulleatta pabburai kasi beneta. Tapi ye pura napancaji Puang Allahu Ta'ala, maladde tapoji beneta, maladdepi mappoji punnana, iyanaritu Puang Allahu Ta'ala. Oh anrikku Afdal, aja me putus asa anrikku, aja me putus asa, engkana indota lembari pammasena Puang Allahu Ta'ala. Sukkuruko anrikku Afdal, nasaba engka mopa suruga mallinota, bapa to ripojitta Afdal, bapa to ripojitta Afdal. Bennengnge weddingngi lisu cinampa amma'mu Afdal, ciddimi napodakko anakku, simase-maseko anrimmu na, simase-maseki anrimmu na. Aja melo mewai nenemu na, aja melo mewai kasi bapamu na, sininna amuremu na passelle pole ri ammamu, pasabbare atimmu anrikku, pasabbare atimmu. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayani shighara. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunilah dosa kami, ya Allah, dosa kedua orang tua kami, ya Allah. Sayangilah mereka, ya Allah, sebagaimana mereka telah menyayangi kami sewaktu kecil. Pabu taddampengika maraja, uparingngerangi manekki lo ri duae pajajiatta, indo ambota, yero engkae ri bolata namatoani kasi indota. Aja namalamma pajjillota jillo-jillo ulunna, aja namalamma pajjillota kasi jillo-jilloi kasi ulunna. Sakkarupani podangngi, sakkarupa kasi nigarrakang indota, dega namassi nyawata lari tama onroanna kasi nakka limanna. Ale nyawaku Puang, ale nyawaku Puang. Iyami wajjajiang wija-wija kasi supaya engka kasi mala kasara. Makkuato tu ritalla ambo pabuyana tu ambo rela ipakasiri ri tangngana to egae. Yang penting runtu dalle napalisuangngi kasi wija-wijanna. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Rahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillah. Sebelum saya serahkan kepada Rahmadani untuk menutup acarata, silakan Afdal, silakan Afdal, sanda parentaki, silakan berdiri, peluk Bapak dan minta maaf. Silakan Afdal. Ya, ibu-ibu majelis taklim, kita salawat, Bu. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan almarhumah ditempatkan di sisi Allah. Dua wijanna, insya Allah menjadi anak yang saleh. Tege-tege massikola, ipabarakka paddisenganna, ilancarkan rezekinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apakah almarhumah Wiwi Handayani binti Bakri orang baik? Masya Allah, Bapak Ibu sekalian, mudah-mudahan jaminan surga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Minallahi musta'an wal tiklan, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.